Horas, salam sejahtera di hita saluhna, damang dainang, nanolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan tikyon, na yang marsiajar kita senhatari di bata, alay jumulu hita marsadane roha martanyat kita. Dame na sumurung siyan saluhna roha, ima mangaramoti ati-ati do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hurian ni Tuhan, atan ni Tuhan na laos parsajarata di bagasan tikyon sama bohal di bagasan parngolota dia ni mesan buku sada Musa bid 245 mamuka mesan ayat tolu saat tuak sapronom omahatan ni Tuhan. Dungi ni nasi Joseph mamadok akka hanai audo si Joseph mangulu dope amatai jadi dang halusan akka hanai ibana ay terhatotong doro hanasi dan bidabuhinay. Dungi ni nasi Joseph mamadok akka hanai wa pajonok kamu nama tula bukot gabe di pajonok nasi dama jadi nina ibana ma audo si Joseph anggimuna na gina dismunai tutano Mesir ope unang mabir hamu jala unang serbeng matamuna ala gina dismuna iya utuson abang arade hangulo muna uba disuruh dibata au perjolo muna ay pa 2 tahun dope masa haleo di tanoon alay 5 tahun nari dope na somasa saburon mananggotilon alay disuruh dibata do au perjolo muna pajopod di hamu iba-iba di tanon do panguluhan hamu ubahen haluan bolon ope dada hamu masuru out son di batado di pabakid do au gabi ama ni Raja Firaun do gabi iduk di sandok bagasna jala pangarajay di sandok tanu Mesir asa patok pamuna ma nenakok tudamangi pabuah hamu nama tu ibana songonod do tona ni anakmu si Joseph di babakit di batado au gabi raja ni sandok tanu Mesir tuak maho mendapoton au unang tonga-tongaon maringan di tanong gosim maho asa jonot di labuku ho do anakmu do akka pahopum rodi biru-birum do lubum do nasa na diho au do mamarmuduhon disi alimaton nari dope halionon asa unang raparon hodot isi ni bagasmu rodi sudina diho atong matamuna do mata ni anggiki si Benjamin ni mernidasa pabua apala pamangaku manonahon hatai tuhamu pabua hamu nama tuda mangi sudi hasangapokku di tanah Mesir rodi sudina ni damunai patok pamuna mane tuat tuson rak dot amatta dungi di hal maruku ni si Benjamin angginai hu tangis si Benjamin ipe saya tuma tangis do makau rukumna dungi di umma si Joseph masudi akahanai hu tuma tangis be dungpe salpui asa makatai akahanai dot ibana dungi tarbortik ma barita itu bagas ni Raja Firaun akanina do nungaro akka ahani si Joseph jadi dinggam marohani Raja Firaun do akka naposonai ido pajahonna damang dainang nenlonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus totu sada sikap na maul diulah ujol ma di bagasan parngolon na ima mengampuni hasalaat ni jolma apalagi molopola ala ni akka kebencian kecemburuan diale-ale manang diakadonga manang diakasi solhot gabe pola manginona parngolota gabe pola bernik sitanota totu dang murah di bagasan ngolon laho mengampuni makanya adong hata nina mana mendokon pengampunan menjadi barang langka di bagasan parngol aleh anggo marsiajar kita sen hata ni debata na sabtu hita dia pala partiken songo dia anak di si Jakob
ima si Joseph. Alani kecemburuan na adong di roha dia kahana aka abangna. Polado di gadis ibana tu si Potifar halak Mesiri. Jala pola do gabi hatubat ibana. Alenang pe bernit nampe parir di ai ibana. Totong no marhaposa tu di bata ditiki na hatuba si Joseph. Gabi di permudu-mudu di bata parmolona. Gabi di baik di bata do ibana. Sada partugi di tonga-tonga di parngulu di bangsa Mesir. Suang songoni gabi boy mangurupi akahana na totong dang manadda ibana di bagasan dumpa Jepang na sita. Amang inang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Salah satu tokoh Alkitab na paling hukagumi secara pribadi Om si Yosef. Bahasa hudok konsongoni na perjulu anggota bereng sian parrohawon parngoluon jala haporsya ni si Yosef masa dinggal. Dan dibaloson ibana najak hobar tuna pinatupa niya kaabang na ibana. Dan dibaloson ibana akan orang dinggal. Tetapi Yusuf ketika dia mempunyai sebuah kuasa, ketika dia mempunyai kemampuan untuk membalaskan segala dendam, tapi dia tidak membalaskan itu. Yang dia lakukan di dalam kehidupan yaitu senantiasa mengasihi saudara-saudaranya. Karena apa? Karena dia percaya segala rancangan yang tidak baik yang dirancangkan orang kepadanya itu akan Tuhan pakai mengangkat dia untuk lebih tinggi dan lebih tinggi lagi. Jalan terbukti do di bagasan terpuk jam itu. Ini manginang nenolonga di bagasan Yesus Kristus du masa haturaparon di tanah Mesir. Jala sahak tu tempat ni damang na si Jakob. Jala pola ro akahanai tu tanah Mesir mengalului si panganon. Jala gabi pola bui na si dapa jumpa. Dumpa jumpa si Joseph do akahanai na tubuh di ibana dang muruk, na tubuh di ibana dang rimas, ale na tubuh di ibana holong ni roha. Di patuduan ibana do holong ni rohanai marhiti-hiti na di padadaun ibana dirina. Di patudu ibana do holong ni rohanai marhiti-hiti na di jakon ibana akahanai. Di patudu ibana do holong ni rohanai marhiti-hiti na gabi ditugu ibana. Salu na akka keluargana. Tu tanu Mesir tu gosyat asabu di permudu-mudu ibana. Ini merupakan sebuah sikap yang begitu luar biasa. Nah selilingok kita molopola nunga di bahid dongat datu ita kedaja jujut do tak balos. Alesian si Josepok kita marsyaja. Ternyata lebih indah rasanya jika pengampunan itu kita berikan kepada orang yang memberikan kejahatan kepada kita. Karena apa? Kalau dendam atau pembalasan kita lakukan, maka tiada habisnya, tiada hentinya. Tetapi Yusuf memutus semuanya. Yang dia lakukan nadi baik ibana dan be mabalus akada jati. Alai di sesa ibana dosa luhuna pangalahona sonadinggan nadi baik akahanai. Ananya manginang ahaduna dinggan na pinatupan ni si Joseph balus ni najat na dilon akahana. Na perjulo sahali dipatupa si Joseph do sian hatuban gabe partogi jala si palua. Oma gabe hatuban do ibana di bain hana. Di gadis tu si Potifar halak Mesir. Jala pola gabe hatuban di sang lilik. Bahkan ibada di si Potifar di fitnah. Alai nang pe ibana gabi hatuban
Di pajongjong di bata do ibana gawi partogi. Partogi di isi partogi di Mesir, partogi di isi partogi di Yaka ahana. Songon hataridaan balgani holong ni rohana nagawi paluan akahanay. O nagawi ko tapar sajarya bangina. Namarlapatan mungkin nasa lelingon gudang julma mabay kita juk rohat. Gudang julma mabayan hal nasona tahirim di bagasan parngolo. Alay dipaingok di bata hita. Sekalipun orang merancang yang tidak baik, ketika engkau tetap baik dan benar di hadapan Tuhan, yakin dan percaya, Tuhan akan mengangkatmu lebih baik lagi. Dari hamba menjadi penyelamat, Tuhan penyelamat. Nah padua akong nanang hangulunot tasyan hatan di batao nadinggan na dibayad si Joseph tua kahana ima mamakke huaso dada menindas alai mamakke huaso lama kaholongi jala mangalehon akahaluaon hanguluan tu nama kosomi ibana. Oh namang sangat menarik. Di jama si sonarion gudang nuta bereng jolma ditiki ibana maruhaso, ditiki ibana punya kekuatan, dipakai mana huaso do ima kekuatan adong di ibana lama musa jolma. Karena apa? Dan disadari ibana bahwa huasoi di bata mengalir. Maka jangan kita heran Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, ketika ada orang yang memakai kuasanya untuk kepentingan pribadi, bahkan untuk menindas orang. Karena apa? Karena dia tidak sadar bahwa kuasa itu dari Tuhan. Tetapi Yusuf tidak demikian. Dungga bisa dapat togi ibana di bangsa Mesir. Dungga bisa dapat togi ibana di tonga-tonga ni halak si Firaun. Di bayan ibana do huaso negabi mangurupi nama kosong ibana, mangurupi akka anggina, mangurupi damangna, mangurupi akahana. Alana buasa alana disadari ibana na songon hata naon na dibaga sa jamita tadi pala partikiano dia palimani ope una kamu na mabia jala unang serbeng matamuna ala ginadis muna yaw tusot ay mangaradi hangulo muna uba disuruh di bataaw parjolo muna. Dia menyadari bahwa dengan demikianlah maka segala rancangan Tuhan akan nyata. Tuhan menyuruh dia ke Mesir untuk mendahului, untuk memelihara mereka, untuk menyelamatkan mereka. Jadi dang dipikiri mana be anai salaon di bekodo akan takang tu akan jahat. Jujur tidak songon itu. Saya bilang itu akan orang dinggan dari pinatupan di dongat tatu hita. Alai akan dinggan jujur telupahu di bagasan parmo. Alai manginang ingot tamu nama hatan di batau. Tiru hamuna masih Joseph di ibana do waso. Jela di ibana do holong ni roha. Namangihut sian hatan di batok kita gabi marsiajar. Songod dia kebencian berbalas pengampunan. Amang inang coba majo tabar ruji-ruji di bagasan parangoro. Piga halak majolma nama kasugok kita. Piga halak majolma nama kosomi kita. Tabar majo ruji-ruji tabilangi. Jalan tabuat tu majo di bagasan nyata. Soalnya dokon ima Tuhan Yesus di buku disi Matius, mana buku disi Lukas bin 26 ayat 27 sampai 27 ini. Tanya kok kamu namamu semua. Tak bilangi majamangina. Mulung tak bilangi. Tadok ko Tuhan wampuni bana len ho haholong ibana. Si Joseph itu dakulang manangyak kun na dilo si Joseph. Bakka manu
Dakko lang mananyakot di ulah di bana. Baka paluahon. Om manaikon ni maulanot tadi bagasat para melota. Namangi amang inasan hata ni debataon. Nanang ulanot tadi bagasan para ngolota. Songo dia hata ni debataon paingotok kita. Songo na pinatupan ni Yesus Kristus. Dung dipersilako Yesus Kristus dihaw pinorsilang. Dia tong akajal mana makasugo ni bana. Mereka menang. Yesus kalah. Alai justru ido dipakai di bata balu jelma. Keselamatan pengampunan Yesus berikan kepada kita. Bukan karena kita baik. Bukan karena kita benar. Justru di dalam keberdosaan, di dalam kejahatan, di dalam ketidakbenaran Allah mengampuni kita. Tujuannya apa? Supaya kita tidak lagi melanjut sebuah kehidupan yang terus menerus di dalam dosa. Alai asa dung ditubus debata hita di bagasan Yesus Kristus. Dung dipalua hita dung dihokop pita marhite hite au pinorsila. Asa adong ngolu na ibaru na nang patudunota. Ngolu na patudun holong ni rohani debata di bagasan Yesus Kristus. Maka mulai pada saat ini, jika ada di tengah-tengah kita mau adon dope di bagasan par ngolota. Satu tong do hosom di ulan ibana di bagasan ngolu na sigado pari. Satu tong do akan ajat. Ingot tamu nama. Naso na mangulu dope di bata di bagasan ibana. Alai nasa jelma nang mangulu di bagasan Yesus Kristus. Di ulah ni bana ma akan nadinggan balasnya ka najati. Ido na diigil ni Yesus Kristus sa kita. Jela ido na dipatuduhon jami taon tu kita. Teladani Yusuf yang mampu mengampuni, mampu mengasihi. Sama seperti Kristus yang sudah hadir dalam hati kita. Memberikan pengampunan dan kita juga harus mengampuni. Amin martanya kita. Mauliate Tuhan sobar rohanami tuho. Didenggan dibasam nang dilehom mo tuhami. Nunga taruli hay markite hite hatamon. Ajari mahami asa makalun hat tamo dibagas ang ulo nami sigano pare. Sa Tuhan salud na kadosa nami. To kadungan nami na mabajut rohanami. Tuwa kasi solok namin makosomi hami. Martangya kami tuhole Tuhan. Asa patudun holong ni roham tu nasida. Nunga hami sesa salud na dosa nasida le Tuhan. Mulai hati di oleh Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus. Martangya kami. Amin. Shalom. Salam sehat Tuhan mamas masuk kita.